Hi, on this wonderful Tuesday. Hi, á þessum yndislega þriðjudegi. And now in Iceland is snow up to your waist and car cannot drive and everything is like stuck here in Iceland. Eins og þið vitið það var allt í snjó hér heima og allir fastir og það er partur af þessum yndislega degi. It's a part of this wonderful day. And we have a long chapter to read today. It's in Romans and we are in chapter 8. So we're gonna start this with a prayer. Yes. Heilagrandi, ég bið svo blessu varur okkar Sigga drottinn minn og gefur okkur bara frið í huga okkar að hjarta okkar drottinn minn og þeim sem við höfum að hlusta líka drottinn minn og blessur okkur öll í Jesú heilaga nafni, amen. Jesú heilaga nafni, amen, and everybody say amen. So we are gonna lifta 5 nöfnum fyrir náðuna og lifta 5 name of the grace. Við erum að lifta upp Örvari, við erum að lifta upp Örvar. Við erum að lifta upp Alessandru, við erum að lifta upp Alessandra. Við erum að lifta upp Sigríður, við erum að lifta upp Sigríður. Við erum að lifta upp Gunnari, við erum að lifta upp Gunnar. Við erum að lifta upp Magnús Harrís. Við erum að lifta upp Magnús Harrís. Yeah, we ask you to pray for them and lift the prayers up to God and ask the Holy Spirit to come upon them and help them with what they are struggling with and what God can cure in their lives. Við erum að biðjum ykkur að lifta þeim upp í bæinn til Guðs og biðja heilagan anda að laga það sem þarf að laga og blessa líf þeirra í Jesú heilaga nafni. Amen. Amen. And everybody say amen. And now I'm gonna start to read because it's a long chapter. Chapter 8 in Romans. 8. kafli Rómarbréfs. Lifið í andanum. Nú er því engin fordæming fyrir þá sem tilheyra Kristi Jesú. Lögmál lífsins anda hefur í Kristi Jesú frelsað þig frá lögmáli syndarinnar og dauðans. Þar sem lögmálinu var ógerlegt að því leyti sem það mátti sín einskis fyrir holdinu, það gerði Guð með því að senda sinn eigin son í líkingu syndugs manns gegn syndinni. Dæmdi Guð syndina í manninum. Þannig var réttlætiskröfu lögmálsins fullnægt hjá oss sem lifðum ekki eftir holdinu heldur eftir anda. Því að þeir sem láta stjórnast af holdinu hyggja á það sem holdsins en þeir sem láta stjórnast af andanum hyggja á það sem andans Hyggja holdsins dauði en hyggja andans líf og friður. Hyggja holdsins fjandskapur gegn Guði með því að hún lítur ekki lögmáli Guðs, enda getur hún það ekki. Þeir sem eru holdsins menn geta ekki þóknast Guði. En þér eruð ekki holdsins menn heldur andans menn, þar sem andi Guðs býr í yður, en hafi einhver ekki anda Krist, þá sá ekki hans. Ef Kristur í yður, þá líkaminn sönnu dauður vegna syndarinnar, en andinn veiti líf vegna réttlætisins. Ef andi hans sem vakti Jesú frá dauðum býr í yður, þá mun hann sem vakti Krist frá dauðum einnig gjöra dauðlegan líkaminn yðar lifandi með anda sínum sem í yður býr. Þannig erum vér bræður í skuld ekki við holdið að lifa að hætti holdsins, því að ef þér lifið að hætti holdsins munu þér deyja, en ef þér deyið með andanum gjörðir líkamanns munu þér lifa. Því að allir þeir sem leiðast af anda Guðs, þeir eru Guðsbörn. En þér hafið ekki fengið anda sem gjörir yður að þrælum, að lifa aftur í hræðslu, heldur hafið þeir fengið anda sem gefur barnarétt, í þeim anda köllum vér Abba faðir. Sjálfur andinn vitnar með vorum anda að vér erum Guðsbörn. En ef vér erum börn, þá erum vér líka erfingjar og það erfingjar Guðs en samfara Krist, því að vér líðum með honum til þess að vér einnig verðum vegsamlegri með honum. Dýrðarfrelsi Guðs barna, ég lít svo á
að ekki séu þjáningar þess tíma neitt í samanburði við þá dýr sem oss mun opinberast, því að sköpunin þráir að Guðsbörn verið opinber. Sköpun var undiropin fallleikanum en ekki sjálfvilju heldur vegna hans sem var henni undir hann, í vonum að jafnvel sjálf sköpunin vera leyst úr ánauð forgengileikans til dýrðafrelsis Guðs barna. Við vitum að öll sköpun stinnur líka og hefur fæðingarhríðar allt til þessa. En ef ekki einungis hún heldur að vér sem höfum frumgróða andans, jafnvel vér stynjum með sjálfum oss meðan vér bíðum þess að Guð gefi oss barnrétt og endurleysi líkamór. Því að í vonin erum vér hólpnir orðnir, vonin sést ekki von, því að hver vonar það sem hann sér, en ef vér vonum það sem vér sjáum ekki, þá bíðum vér þess með þolinmæði. Þannig hjálpar og andinn oss í veikleika voru. Við vitum ekki hvers vér eigum að biðja eins og ber, en sjálfur andinn biður fyrir oss með andvörpum sem ekki verður orðum að komið. En hann sem hjörtur rannsakar veit hver hyggjan andans, að hann bíður fyrir heilugum eftir vilja Guðs. Við vitum að þeir sem Guð elskar samverkar allt til góðs. Þeir sem kallar eru samkvæmt ákvörðun Guðs, því að þá sem hann þekkir fyrirfram hefur hann og fyrirhugar til þess að líkjast mynd sonarins, svo hann sé frumburður meðal margra bræðra. Þá sem hann fyrirhugaði, þá hefur hann og kallað, og þá sem hann kallaði hefur hann réttlæti, en þá sem hann réttlæti hefur hann einnig vegsamlega gjörð. Kærleikur Guðs til Kristi Jesú, hvað eigum við þá að segja við þessu? Ef Guð oss, hver þá á móti oss? Hann sem þyndi ekki sínum eigin syni, heldur framseldi hann fyrir oss alla, því skildi hann ekki líka gefa oss allt með honum. Hver skildi ásaka Guð útvöldu, Guðs sýknar, hver sakvellir? Kristur Jesú sá sem dáinn og meira en það, hann upprisinn, hann við hægri hönd Guðs og hann bíður fyrir oss. Hver mun gera oss viðskila við kærleika Krist? Mun þjáning geta það eða þrenging, ofsókn, hungur eða nekt, háski eða sverð? Það eins og ritað Því vegna erum við deyddir allan daginn, erum metnir sem sláturfé. Nei, í öllu þessu vinnum við fullan sigur fyrir fulltingi hans sem elskaði oss, því að ég þess fullviss að hvorki dauðin líf, englarnir tignir, hvorki hið yfirstandandi, né hið ókomna, hvorki kraftar, hæðni dýft, né nokkuð annað skapað munu gjört oss viðskila við kærleika Guðs, sem birtist í Kristi Jesú, drottni voru. Í Jesú nafni, amen. And now we're gonna play this in English so everybody understands. Romans chapter 8. Therefore, there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Because through Christ Jesus, the law of the Spirit who gives life has set you free from the law of sin and death. For what the law was powerless to do because it was weakened by the flesh, God did, by sending his own Son in the likeness of sinful flesh to be a sin offering. And so he condemned sin in the flesh, in order that the righteous requirement of the law might be fully met in us, who do not live according to the flesh, but according to the Spirit. Those who live according to the flesh have their minds set on what the flesh desires. But those who live in accordance with the Spirit have their minds set on what the Spirit desires. The mind governed by the flesh is death, but the mind governed by the Spirit
is life and peace. The mind governed by the flesh is hostile to God. It does not submit to God's law, nor can it do so. Those who are in the realm of the flesh cannot please God. You, however, are not in the realm of the flesh, but are in the realm of the Spirit, if indeed the Spirit of God lives in you. And if anyone does not have the Spirit of Christ, they do not belong to Christ. But if Christ is in you, then even though your body is subject to death because of sin, the Spirit gives life because of righteousness. And if the Spirit of him who raised Jesus from the dead is living in you, he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies because of his Spirit who lives in you. Therefore, brothers and sisters, we have an obligation. But it is not to the flesh to live according to it. For if you live according to the flesh, you will die. But if by the Spirit you put to death the misdeeds of the body, you will live. For those who are led by the Spirit of God are the children of God. The Spirit you received does not make you slaves, so that you live in fear again. Rather, the Spirit you received brought about your adoption to sonship. And by him we cry, Abba, Father. The Spirit himself testifies with our spirit that we are God's children. Now, if we are children, then we are heirs, heirs of God, and co-heirs with Christ, if indeed we share in his sufferings, in order that we may also share in his glory. I consider that our present sufferings are not worth comparing with the glory that will be revealed in us. For the creation waits in eager expectation for the children of God to be revealed. For the creation was subjected to frustration, not by its own choice, but by the will of the one who subjected it, in hope that creation itself will be liberated from its bondage to decay and brought into the freedom and glory of the children of God. We know that the whole creation has been groaning, as in the pains of childbirth, right up to the present time. Not only so, but we ourselves, who have the first fruits of the Spirit, groan inwardly, as we wait eagerly for our adoption to sonship, the redemption of our bodies. For in this hope we were saved. But hope that is seen is no hope at all. Who hopes for what they already have? But if we hope for what we do not yet have, we wait for it patiently. In the same way, the Spirit helps us in our weakness. For we do not know what we ought to pray for, but the Spirit himself intercedes for us through wordless groans. And he who searches our hearts knows the mind of the Spirit, because the Spirit intercedes for God's people in accordance with the will of God. And we know that in all things God works for the good of those who love him, who have been called according to his purpose. For those God foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brothers and sisters. And those he predestined, he also called. Those he called, he also justified. Those he justified, he also glorified. What then shall we say in response to these things? If God is for us, who can be against us? He who did not spare his own Son, but gave him up for us all, how will he not also, along with him, graciously give us all things? Who will bring any charge against those whom God has chosen? It is God who justifies. Who then is the one who condemns? No one. Christ Jesus, who died, more than that, who was raised to life, is at the right hand of God and is also interceding for us. Who shall separate us from the love of Christ? Shall trouble, or hardship, or persecution, or famine, or nakedness, or danger, or sword? As it is written,
For your sake, we face death all day long. We are considered as sheep to be slaughtered. No, in all these things, we are more than conquerors through him who loved us. For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers, neither height nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. Yes, amen. Yes, amen. Ro- In Jesus' name, amen. Amen. Everybody say amen og allir say amen. Amen. And may these words of wisdom from God bless you. May þessu orð frá Guði bless ykkur og við ætlum að ef þú hefur ekki tekið við þú sem ert að hlusta og langar að taka við Guði og trúir í hjartaðinu að Guð sé frelsarið þinn og þú trúir á það að Jesú Kristur hafi farið á krossinn og dáið og þú getur hreinsað þig með blóði sínu að öllum þínum syndum. Hafðu þá þessa bæn eftir mér og þá myndu hópin verða. If you are listening here and you haven't received God and you believe that God went on the cross and he died for your sin and his blood can cleanse you of all your sins, then you can have these words after me and then you're saved. This is a promise from God. Drottinn Jesús, Drottinn Jesús, ég trúi að þú ert sonur Guðs. ég trúi að þú ert sonur Guðs. Ég trúi að þú dóst á krossinum fyrir syndir mínar Ég trúi að þú dóst á krossinum fyrir syndi mínar og reist upp frá dauðum til lífs. og reist upp frá dauðum til lífs. Ég bið þig að fyrirgefa mér syndir mínar, Ég bið þig að fyrirgefa syndi mínar, hreinsa hjarta mitt og gera mína nýja manneskju. hreinsa hjarta mitt og gera mig nýrri mannesku. Ég opna hjartað mér fyrir þér nú. Ég opna hjarta mitt fyrir þig nú. Jesús komdu inn í líf mitt Jesús kom inn í líf mitt og vertu drottinn minn og frelsari. og vertu drottinn minn og frelsari. Frá þessum degi vil ég fylgja þér, Frá þessum degi vil ég fylgja þér, elska þig og lifa samkvæmt orðið þínu. elska þig og lifa samkvæmt orðið þínu. Þakka þér Jesú Þakka þér Jesú að ég er nú barnið þitt, að ég er nú barnið þitt, fyrirgefinn, endurfæddur endurfæddur og elskaður af þér. og elskaður af þér. Í Jesú nafni. Í Jesú nafni. Amen. Amen. And now we're going to read this in English. Lord Jesus, Lord Jesus, I believe that you are the Son of God. I believe that you are the Son of God. I believe that you died on the cross for my sins. I believe that you died on the cross for my sins. And you rose again from death to give me life. And you rose again from death to give me life. I ask you to forgive me all my sins. I ask you to forgive me all my sins, Cleanse my heart cleanse my heart, and make me a new person. and make me a new person. Open my heart to you now, Jesus. I open my heart to you now, Jesus. Come into my life and be my Lord and Savior. Come into my life and be my Lord and Savior. From this day forward, I choose to follow you, From this day forward, I choose to follow you, to love you, and live according to your word. to live according to your word. Thank you, Jesus, Thank you, Jesus, that I'm now your child, that I'm now your child, forgiven, born again, and deeply loved by you. and deeply loved by you. In Jesus' name, In Jesus' name, amen. amen. Já, Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomið þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vårt daglegt brauð og fyrirgef oss våra skuldir, svo våra skuldunautum. Haltu oss frá freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið og máttur undan dýrðin að eilífu. Amen. Munið að elska náungan og biðja fyrir óvinni ykkar og þá mun Guð bless ykkur í Jesú nafni og við elskum ykkur á Íslandi og við elskum ykkur hérna frá We love you from Iceland. Love, Love, bye.